بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rakont nou konsernan dernie krwayan ki pou sorti dan lanfer. Dernie krwayan ki pou sorti dan lanfer. Apre Allah subhanahu wa ta'ala so zizman, bann krwayan, ena ki direkteman zot pou al dan Jannat, ena enn bon parti ki pou bizin al fer enn moman dan lanfer pou pey zot pinision. Bann dimoun ki pou al dan lanfer, zot pou al dan lanfer pou sertin bann dele. 1 an, 100 an, 1000 an, Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone. Kan bann dimoun, bann krwayan ki pou dan lanfer, e dan lanfer pou ena osi bann kafir. Alor, bann kafir, zot, zot sitiasion inn finalize zot. Kafir pa pou sorti dan lanfer zame. Alor, touzour an pasan, nou gagn fitna, Maghrib, kan fer iftar, fitna la inn fini. Fitna, kan bizin, vedir, deziem fitna, kan bizin, vedir, fitna ti gagn la, hein? Sehri. Mo gagn linpresion pou ena enn lot fitna pou vini la. Kafir osi pou sorti dan lanfer. Parski ti deza ena bien lontan sa. Tou sa bann fitna la pe releve. Kafir pa pou sorti dan lanfer zame. Fini met sa dan ou latet. Kouma ou tann sa, fini fer أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, sorti, parski nou pou al demanti Koran. Allah subhanahu wa ta'ala kler ki kafir, seli ki finn mor, li pa finn aksepte Lislam, li finn refiz linisite d'Allah, so plas, so demer, Jahannam, مثوى للكافرين، مثوى للمتكبرين. Alor donk, kafir pa pou sorti dan lanfer. Me bann krwayan, zot plas pa dan lanfer, zot. Zot de pasaz dan lanfer. Enn moman zot pou al laba. Enn krwayan, so plas, so destinasion final, se Jannat. Me pou sertin rezon, zot pou bizin al pey zot pese dan lanfer. Kan bann krwayan finn rant dan lanfer, la, swa ki zot inn gagn verdik pou al dan lanfer, zizman fek termine, bann krwayan inn gagn verdik pou al dan lanfer. Savedir bann ki pou al dan lanfer, ena de kalite la. Ena enn ki, kouma verdik inn tonbe, Allah inn fwet li dan lanfer, li deza dan lanfer li. Ena, la, li pe al dan lanfer. Bann krwayan ki pe al dan lanfer, boukou bann hadis fer referans ke pandan ki zot pe ale, Allah pardonn zot. Zot pa ankor rant dan lanfer. Pandan ki zot pe ale. Boukou bann hadis koumsa ena. Parmi ladan, kot enn krwayan, li pe al dan lanfer, kot so zanfan inn trap so linz, pe res li, pe dir, "Pa ale, papa, pa ale." Allah subhanahu wa ta'ala dir so bann anz, "Tir li, fer li al dan Jannat, parski mo ena plis pitie pou mo kreatir ki sa zanfan la li ena pou so papa." Savedir, ena dimoun ki li pe ale, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, sanz verdik la instantaneman. Parey kouma sa dimoun pe vini avek set dosie, set dosie ranpli ar pese, verdik inn tonbe, li pe al dan lanfer li. Me Allah subhanahu wa ta'ala sanz sa verdik la par enn kart. Ale al rode. O bann anz, al rode, al rode, eski ena kiksoz? Gete si ena kiksoz ki kapav sap li. Pez sa. Sa dimoun la mem kone, be, ki pe al rod enn ti kart? To pe fer mokri ar mwa la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Atann, personn pa pou fer inzistis lor personn." Gagn ti kart, la ilaha illallah. E sape avek lanfer. Ena boukou dimoun koumsa, ki kan li pe ale, ki Allah subhanahu wa ta'ala sap li. Ena enn lot hadis ki ena diverzans lor so lotantisite, me, vedir, li zoli. Kot enn dimoun pe al dan lanfer, li vire avek enn figir sagrin, vedir, koumsi li pe atann Allah, vedir, sanz so desizion, li vire, li get par deryer, kan bann anz pe res li, apre li bes so latet. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Atann anz, met li dan Jannat." Sa se enn kategori, bann ki verdik inn tonbe, ki zot pou al dan lanfer. Zot pa'nn mem rant dan lanfer, Allah inn fini pardonn zot. Me ena boukou, kan zot fini rant dan lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala ouver laport intersesion. Vedir shafaat, pledwari plito. Allah subhanahu wa ta'ala ouver laport pledwari, dimoun koumans fer shafaat. Zanfan, enn hafiz Koran, enn mujahid, bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot, vedir permision. إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Vedir ki selwi ki Allah permet li e Allah inn satisfe pou li, pou dir li koze. Lerla li pou dir, "O Allah, be entel dan lanfer, tir li. O Allah, mo papa dan lanfer, o Allah, mo garson dan lanfer, o Allah, entel dan lanfer, tir li." Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver laport pledwari pou sertenn kategori dimoun. Bann dimoun normal, bann ki pie, hafiz Koran, mujahidin, bann ki fer jihad, bann shahid, e osi bann pli meyer ankor, bann profet pou fer shafaat, anz pou fer shafaat. Vedir, sak kategori kreatir, zot pou fer shafaat, ki zot pou dir, "Allah, tir entel, tir lot, tir tel dimoun." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, par sa shafaat la, si li'nn dakor, li'nn satisfe, kan Allah inn ouver laport shafaat, ki vedir li pou aksepte demann de sa bann dimoun la. Alor, boukou bann mizilman, par sa moman la, vedir pou sorti avek pledwari de bann kreatir. Alor, bann dimoun normal inn fer shafaat, inn tir enpe dimoun dan lanfer, enpe krwayan. Bann mujahidin inn fer shafaat, inn tir enpe. Bann ki memoriz Koran, inn fer shafaat, inn tir enpe. Bann profet finn fer shafaat, inn tire. Ankor ena boukou mizilman pou al dan lanfer. Bann anz finn fer shafaat, inn tir enpe. Eski ankor ena mizilman dan lanfer? Wi, ankor ena. Apre tousala, ena ankor. Alor donk, ki reste? Res enn kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, be, bann dimoun inn fer shafaat, bann profet inn fer shafaat, bann anz inn fer shafaat, ki reste? Res mwa mo shafaat. Alor lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir bann anz, ale, al rod ninport ki dimoun ki ena enn lagrin moutard iman dan zot leker, mem si zot pa finn fer okenn bon aksion. Mem si zot pa'nn fer okenn aksion. Si ena enn degre iman, iman isi se kwa? Vedir linisite d'Allah. Si zot ena enn degre sa iman la dan zot leker, enn lagrin moutard, krwayans ki Allah ti inik, li pa ti ena okenn asosie avek li, tir li dan lanfer. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann dimoun, vedir pou tir sa kategori la. Kan bann anz finn al rod zot, ki inn trouve? Inn trouv zot inn vinn sarbon. Zot inn vinn sarbon. Be, sipozeman dan Jannat, dimoun pa mor, non? Be sa pe refer a bann kafir. Bann kafir, zot pa mor laba. Zot ni vivan. Vedir ki zot zis gout enn pinision kontiniel. Me le krwayan, li, si so pinision inn mank, vedir 10 zour, ni enn segonn mwins, ni enn segonn plis. 10 zour, se 10 zour. Kouma ariv 10 zour, li vinn sarbon anplas. Lerla, kan bann anz finn ale, zot finn trouv dimoun inn vinn sarbon. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir bann anz, tir zot. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou met zot dan enn larivier, enn delo, ki zot laser pou repouse, zot pou rezenere, zot pou vinn insan. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou met zot dan Jannat. Me ena enn hadis, aparaman, sa osi inn fini, res ankor enn dernie. Enn dernie. Alor, li nepli kapav, li. Li pe get tou dimoun pe ale. Kone ki problem sa, pou trouv kamarad ti pe gagn bate akote ar ou, lot la ti pe apann par enn krok, ou trouv li inn tir li, anz inn tir li dan so krok, ti pe krose par so labous, inn tir li, pe amenn li dan Jannat. Lot la ti pe krose par so vant, inn tir li. Lot la ti anba enn ros, inn kraze lamwatie, inn tir li. Abe, li pe trouv zot tou ale, be li ankor la mem. Ziska ki pena personn, ankor la mem. Li dir Allah, mo nepli kapav, Allah. Mo nepli kapav. Mo pa pe kapav tini sa pinision la. Aret pini mwa aster. Allah subhanahu wa ta'ala inn demann, vedir ki li pran langazman. Alor, li dir Allah, be, tir mwa, aret pini mwa aster. Samem ki mo demann twa. Allah subhanahu wa ta'ala pran langazman avek li. samem tou to demann. Apar sa, pa redemann mwa ankor. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala inn fer tir li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dekrir sa moman la kot li pe sorti ranpe. Li pa pe kapav marse. Sa kalite bate li gagn la ki pou marse. Li pe ranpe e dife la pe vinn lor limem. Dife lanfer la pe vinn lor limem, li pe ranpe ziska kan li sorti koumsa. Parey kouma enn dimoun inn sort dan prizon, li get prizon la, dir, "Ah, korek aster, poze." Trouve, li si parey, vir deryer, dir, "Alhamdulillah, Allah inn sap mwa ar twa." Dife la pe vinn lor limem, inn resi sorti. Me kot li ete la, no man's land. Li ni dan Jannat, ni dan Jahannam, li pe deboute koumsa mem. Ziska li trouv inpe dan distans, enn ti oasis, de trwa ti pie, enn ti larivier, depi lwin li trouv sa. Dir Allah, be, mo ti kapav al laba. Allah subhanahu wa ta'ala dir, to'nn pran langazman pou tir twa, to pa'nn demann okenn demann ankor. Sa sete deal ki to'nn fer. Plizier fwa, li'nn redemann Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, samem dernie demann. Li dir, "Wi Allah, pa pou demann ankor." Li'nn al laba. Komie tan li'nn res laba? 1 an, 10 an, enn zour, 100 an, nou pa kone. Li'nn res dan sa plas la, tousel, dan sa ti oasis la, anba sa ti pie la, ek so ti larivier. Ziska ki, enn moman, Allah inn fer enn lot oasis pli extra ki sannla la paret. Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie li, so konpasion, so zenerozite, so bonte dan li. Li'nn anvi, kouma dir, pardonn sa dimoun la, li. Me selman, parey kouma Allah so lexanp, odesi tou lexanp, parey kouma enn dimoun, li pe bazinn ek enn zanfan. Par lafeksion ki ena sa zanfan la, li pe kasiet enn gato, li dir, "Pena." Kone kouma enn dimoun azir ek enn zanfan? Me Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, li. Savedir, li'nn kre enn lot oasis, zis pou, vedir, koumsi, get sa kreatir la ki fer. Kan li'nn trouv lot la la, li'nn get, get li, get, get li, ziska dir Allah, sa natir insan sa, li pa ase li. Li pa ase, ou donn li enn, li rod de, ou donn li de, li rod 10. Dan nou natir sa. Nou pa kapav kont sa, nou. Li dan nou natir sa. Alor, li'nn demande, demande, ziska Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Ok, mo donn twa sa deziem demann, me selman to pa redemande ankor." Li'nn al laba, li kontan. E dan enn ti plas, lor enn ti lil, pa kone kot li ete. Enn moman apre, Allah inn fer enn lot pli extra ki sa aster. Mem parey ankor. Li'nn bliye so langazman, insan sa li bliye. Insan li bliye ki li'nn dir, "Mo le al laba la." Allah subhanahu wa ta'ala inn repros li ankor, li pe sanz so parol. Me Allah anvi al laba li. Si Allah pa ti anvi, Allah pa ti pou les li. Allah anvi al laba. Allah ena anvi, kouma dir, ena sa relasion la, sa lafeksion ki, vedir sa lamour ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir montre pou so bann kreatir. Alor, ziska li'nn al laba. E laba la, kot li ete la, sa trwaziem oasis la, li koste avek paradi. Kan li'nn al laba, li'nn reste, anmemtan, li finn trouv alinteryer paradi, koumsi li pe trouv ena mouvman dan paradi. Paradi, parey kouma dan lesiel ena enn laport, apre nou rant dan lesiel dounia, lesiel axirat. Ena enn laport, me selman nou pa trouv li la. Me ena enn laport lao. Dan lesiel, "Was-samaa banaynaha." Sa lesiel la, malgre ki bann siantifik pe dir, "Oh, sa se gaz sa." Wi, li kapav gaz, me selman lao, tou sa bann gaz la, ena enn laport, ena enn dom. Kouma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala dir, lesiel ena enn dom. Li fer enn demi ron, sa lesiel la. Alor donk, ena enn laport. Mem soz avek paradi. Paradi la ena enn laport, kan ou rantre, ou pa rant dan lakaz sa, dan lasam sa. Parey kouma anz pe vinn dan lesiel dounia. Li pas par sa laport la, gagn sa liniver la. Parey koumsa mem, sa laport la, kan ou pas ladan, ou gagn enn lot lemond ki apel paradi, enn lot realite ki apel paradi. E sa paradi la, parey kouma dounia, li gran, li ena oter, li ena anba, li ena lao, li ena bann zetwal, anfin pa bann zetwal sa, koumsi bann planet ki reprezant bann domenn, bann propriete bann dimoun. E li briye dan lesiel tou parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki bann, li dir so bann sahaba, zot get sa zetwal la la, koumsa mem, vedir bann dimoun pou ena zot domenn dan paradi. Bann sahaba dir, be sa domenn bann profet. Li dir, non, zot domenn. Parey kouma enn tel pou asiz la, li pou trouv enn tipe briye lao, sa enn tel, sa mo frer. Sa hafiz Koran ki ti pe fer namaz koste kot mwa, mo ti pe sorti, mwa, mo ti tro kone mwa. Me li ti pe aprann hafiz Koran li. Get li laba li. Intel laba. Alor donk, koumsa, Jannat ete. Li vas, pli vas ki sa liniver ki nou trouve la. Si nou sorti, Allah subhanahu wa ta'ala inn ordonn nou pou nou get lesiel, kifer? Parski sa ki montre nou, nou kapav esey gagn reper. Get sa lesiel, kan nou vwayaze dan avion, ki grander li ete. Kan nou get li, vedir, la, kan nou get li dan bor lamer, ki kalite vas. Kan nou get li lor bann dokimanter, ki kantite imans, nou pa konn so limit. Al konpran ki Jannat, li plis ki sa par milie de fwa ankor. Arduha as-samawat. So grander, li plis ki set lesiel met ansam. Savedir, al mazine kan enn dimoun li pe rant ladan, li perdi dan sa liniver la. Enn lot realite sa. Alor, kan li finn trouv sertin mouvman, li dir, "Allah, mo kapav fer enn letour? Mo anvi fer enn letour, gete." Li pa'nn demande, li pe dir, "Mo anvi fer enn letour." Allah subhanahu wa ta'ala inn rekoumans dialoge ar li, "To'nn koz sa, to pe kas to promes, to'nn fer sa, to'nn fer sa." Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, "Ale, apre to sorti." Inn ale, ki li'nn trouve, ki kantite li'nn trouve, ki kalite zoli li'nn trouve. Kan li'nn fini fer enn letour, li'nn vini, parey kouma enn zanfan. Ou'nn trouv enn zanfan, lontan ti ena outing. Mo rapel, nou ti pe al ekskirsion. Kan retourn lakaz, ou koumans met, ou koumans asize, ou koz ek ou mama, ou trouv sa, ou trouv sa, oubien sa bay ki'nn al haji la, la. Li'nn al pou 5 zour, li koz pandan 1 an. Mo rapel, fek sort haj, li'nn fini trouv sa, li'nn trouv bros tini dan ler, li'nn trouv Masjid Nabawi an lor, ena lor partou. Rapel bann dimoun lontan, kouma rakonte, rakonte. Al konpran sa bay la, ki kalite pe rakonte. Pe rakont Allah, li, "Mo'nn trouv sa, ti ena sa laba, ti ena sa laba." Allah subhanahu wa ta'ala les li fini rakont tou sa la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Re ale. Sa kantite to'nn trouve la, sa grander la, sato, vedir, larivier, lamer, dan paradi ena lamer. Dan paradi ena losean." Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn kat larivier. "Anharun min ma'in ghayri asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa." Kat larivier, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan soura, vedir dan Koran, donk kat larivier. Me dan hadis, finn mansionn sa larivier la, tou larivier, vedir, ena enn sours. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn uyun, vedir ayn, bann lasours, ena larivier. Larivier, lasours. Ena losean, ena losean dile, losean delo, bann gran, gran lamer dan paradi. Savedir, nou nosion paradi, napa blok nou lespri ki nou pe panse enn batiman sa, oubien enn hall sa, non, non. Se enn liniver sa. Enn lemond an limem sa. Alor donk, kan sa dimoun la inn ale, parey, fer sanse ou dan prizon la, dir ou sorti, al fer enn letour partou. Ou'nn ale, ou'nn al dan bor lamer, ou'nn trouv sa grander la, ou'nn trouv lesiel, ou'nn mont lor montagn, ou'nn trouv partou. Kan ou vini, ki kantite grander ou'nn trouve? Me sa bay la osi parey. Inn sorti, inn trouv sa grander, e Jannat pli gran ki nou liniver. Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fini les li koze tou, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ale. Al laba, bann anz pou montre twa to plas. Sa ki to'nn trouve la, plis 10 fwa lemond." Ekout sa bien. Sa ki to'nn trouve la, azout 10 fwa grander lemond pou twa sa. Al pran li. Dir bann anz amenn twa aster, kot to reste. 10 fwa lemond. Dernie dimoun ki pou rant dan paradi, 10 fwa lemond. Savedir, nou dir lemond, pli tipti definision lemond, se kwa? Se later. Later. Planet Ter. 10 fwa pou pli gran vakabon ki ena. Pli gran vakabon ki'nn sorti dernie dan lanfer. E aster, imazine si ou'nn fer ibadat Allah, ou'nn viv dan lobeisans Allah, ou pa'nn perdi letan, ou'nn aprann Koran, ou'nn aprann ou din, parski sa ki fer nou gagn siperiorite. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Eski li egal kelkin ki kone, kelkin ki pa kone? Pa egal. Enn ki ena konesans, so grander, so valer, so siperiorite, li telman gran lor enn abid. فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, valer enn ki ena konesans, lor valer enn krwayan ki pena konesans, me selman li fer boukou ibadat. Enn krwayan ki pena konesans din, me selman li fer boukou ibadat. Ki valer, ki konparezon ant li avek enn ki ena konesans? So valer, li parey kouma lalinn avek zetwal. Sa se valer konesans. Savedir, si sa dernie vakabon la, so plas dan paradi, se later so grander, be imazinn enn dimoun ki'nn aprann, enn dimoun ki'nn lir Koran, enn dimoun ki'nn memoriz Koran, enn dimoun ki'nn konn so din, enn dimoun ki'nn donn sadaqa, enn dimoun ki'nn gard roza, enn dimoun ki'nn fer ibadat, inn pas so lavi dan ibadat, li pa'nn perdi so letan. Me samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, pa perdi letan. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ladan ki nou bizin met konpetision. Met konpetision dan dounia, li bon sa, met konpetision dan dounia. Me selman o detriman axirat, ou bet. Ou bet si ou fer sa. Si ou fer zis konpetision dan dounia, o detriman axirat, me savedir ou pli gran perdan ki ou pena le zour di Qiyama. لموضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Groser 2 santimet dan paradi, so valer li plis ki tou diaman, tou lor, tou rises ki ena dan dounia. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ladan ki nou bizin met konpetision. Alor, Ramadan pe termine, nou pa kone Laylatul Qadr, se pa zordi ki'nn arive, me res ankor enn zour, de zour. Alor, nou, nou bizin kontign persevere, gagn Allah subhanahu wa ta'ala so rekonpans, e sirtou dua ki nou bizin demande ki Allah, apre Ramadan, kontign gard nou kom bann vre mizilman, amelior nou, montre, vedir met bann progre dan nou lavi. Fodre ki apre Ramadan, ena bann kiksoz anplis ki reste, tras Ramadan bizin reste dan nou. Swa tilawatul Quran, swa tahajjud, swa bann nafil, ishraq, salatul duha, sadaqa, tou bann kiksoz ki nou ti pe fer dan Ramadan, omwin enn bizin reste anplis. Apart ki sa sink fwa namaz la. Ena kiksoz ki nou fer anplis, nou gard roza, nou lir Quran, nou fer tasbih, nou fer dua. Omwin enn bizin reste pou nou kapav dir, Alhamdulillah, finn ena kiksoz progre dan nou lavi, pou ki demin nou pa sagrin kan nou trouv nou frer, nou bann ser pe gagn gro, gro kado, nou, nou gagn tipti. Kisannla pou blame? Nou blam noumem. Fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.